Hello. Omalicha nwa. What? Ada. Hey, see this fine girl. Abeg, come give me your phone number now. I dey abeg. Just dey smile, like to smile. Come give me your phone number. Yeah? Abeg. I go take care of you. Hey! You go take care of who? You be mumu. Sorry. You go take care of who? You go take care of who? Shey na my phone be this? They put them phone first. You go take care of who? Two cup of garri, no fit pay. Your children dey house, they never chop. Na my phone wan go collect, we go put am na. Mo, me, come. Sorry o, sorry o. No dey talk. Today, eh? Today. Nga wa, eh? Nga wa, eh? See, no, so you go take care of another woman, but your children, five children wey I born for you. You never even pay their school fees. Even to chop, you never chop since yesterday. You won't even carry my phone, use and collect girl phone, collect girl number. You go wan carry and dash am. I go head you. Mo dey go house. Mo dey go house. See that children. You go tell me whether na me, only me born am, na me. You wan take care of another girl. No. Some of you are just evil.